យើងអាចទៅបាច់ជីចិត្តគ្នាយើងអាចបាច់ជីនៅជាក្រុមហ្នឹងណាហ្នឹងហើយបាយបានបាយអត់ទៅបាច់ត្រូវអីចេញខ្ពួនទាំងហែសួរប្រិមិត្តមិត្តស្រីទាំងអស់គ្នាបាទហើយនឹងអរុនសុស្រីផងដែរនៅទាំងអស់គ្នាឃើញមេឃហើយមេឃឃើញមេឃតែពេលហ្នឹងដឹងថាខ្ញុំទៅណាបាទខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំធ្វើ vlog ទៅអីទេគឺមេឃអឺតែយប់ចេះតែរៀងទៀបភ្លឺចេះគឺមានអីក្រៅពីដើរលេងខេត្តទេហ្នឹងហើយហើយតាក់តងថ្ងៃហ្នឹងដែរយើងខ្ញុំទៅខេត្តទៅជាមួយក្រុមម៉ូតូមកខ្ញុំដែរក្រុម Bike Nature ហើយឥឡូវម៉ោងបានមើលឃើញម៉ោង 3:42 យាម៉ោង 3:42 ហើយគេណាត់គ្នាម៉ោង 4 កន្លះបើណាខ្ញុំមកដល់មុនខ្ញុំមកមករៀបចំមុនទៅព្រោះខ្ជិលនៅព្រោះខ្ញាក់ពីដេកអីយាគេហ្នឹងក៏ខ្ជិលទៅក៏ចេញមកមុនទៅគេណាត់គ្នាម៉ោង 4 កន្លះហើយខ្ញុំមកដល់ម៉ោង 3 ជាងដេកអត់លក់ឥឡូវមកថារបាយសិនព្រោះយកមិញដេកបានណា2ម៉ោងគត់ដេកអត់លក់ដេកបាន2ម៉ោងឯងហើយយាលើបងនៅពីទីមកពលានគួយចាំគេទៅមកមកម្នាក់ឯងទេហើយអ្នកអស់គ្នាអត់ដឹងថាខ្ញុំត្រូវទៅណាត្រូវហេះឥឡូវនេះខ្ញុំទៅឆ្នេរតាប្រាំងអ្នកអស់គ្នាវាជាអត់ស្គាល់ឆ្នេរតាប្រាំងនៅណាវានិយាយទៅឆ្នេរហ្នឹងវានៅចូលទឹកដីកំពង់សោមហើយវាពីពេញហ្នឹង200គីឡូអញ្ចឹងវាខ្វះ30គីឡូទៀតដល់កំពង់សោមហើយអញ្ចឹងទៅវាជាឆ្នេរហ្នឹងវាគឺជាឆ្នេរឯកជនអញ្ចឹងណាហើយខ្ញុំមកដើរទៅមុនដល់ឆ្នេរតាប្រាំងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាអ្នកអរគ្នាបើច្រើនអត់ស្គាល់ហើយខ្ញុំក៏អត់ស្គាល់ថាឆ្នេរហ្នឹងវាមិនបាច់ដែរអញ្ចឹងមកថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ទៅមើលផ្ទាល់ហើយមើលចាំមើលខ្ញុំផ្ដិតយកវីដេអូនិងរូបភាពឲ្យអ្នកអរគ្នាមើលថាឆ្នេរហ្នឹងវាស្អាតប៉ុណ្ណាអូខ្ញុំភ្លេចប្រាប់មួយទៀតថាអ្នកដែលគាត់តាមដានខ្ញុំនៅក្នុង YouTube និង Facebook អ្នកដែលគាត់តាមដាន YouTube គឺវីដេអូខ្ញុំផុសឲ្យគាត់មើលមុនព្រោះថាខ្ញុំផុស YouTube ហើយវីដេអូនៅក្នុង Facebook បាត់ពី2ថ្ងៃក៏ខ្ញុំផុស Facebook គេខ្ញុំផុស YouTube មុនដឹងហើយអ្នកដែលគាត់តាមដានខ្ញុំ YouTube គឺគាត់បានមើលវីដេអូខ្ញុំមុនទៀតទៅនេះឈុតសម្លៀកបំពាក់ដែរខ្ញុំពាក់ជីម៉ូតូនេះមើលបងនេះឯងយ៉ាមើលហែនសាំចុយហ្នឹងហើយនេះជីយូខ្ញុំពាក់វ៉ែនតានេះសិនភាសាថាទៀតទៅខ្ញុំអត់ពាក់វ៉ែនតានេះខ្ញុំឯងខ្ញុំមើលស្រួលខ្ញុំអត់ពាក់វ៉ែនតាខ្ញុំបយួរលើកញ្ចក់ហ្នឹងភាសាអីវាកញ្ចក់វាវាយរាយប៉ាន់ទៅវាយប់មើលអត់ឃើញអីអញ្ចឹងបាក់ពាក់អត់កើតទេគឺមានតែដោះទុកវិញចាំភ្លឺចាំពាក់ឲ្យពាក់អាវ៉ែនតាទូចមិញទៅហើយនេះម៉ូតូខ្ញុំដល់នេះហើយនេះតង់របស់ខ្ញុំពីទៅខ្ញុំឲ្យមើលកាតាបខ្ញុំនេះគេឲ្យនេះយកពីផ្ទះមកអស់ស្រួលដាក់ទៅឆុងកាហ្វេឆុងអីដាក់អីផឹកបានណាសេរីមកនេះកាតាបទូចវិញអត់យកធំអត់ទេព្រោះថាយើងទៅបោះតង់ដេកអីចឹងទេយកមានដើរលេងច្រើនទេអញ្ចឹងគេឲ្យដាក់មកមកកាផ្លេគុតបាទនិយាយទៅគួយចាំពីសិនអត់ដឹងមកប៉ុន្មានគេមកទេអញ្ចឹងសំខាន់ប្លង់ចំណឹងសិនចាំមានអវ័យថាអាប់ដេតតទៅខ្ញុំថតទៅមុខតអ្នកនរគ្នាមើលទៀតណាយើងចង់បានគ្នាឯងបាទគាត់ហើយអញ្ចឹងគេថា4 5នាក់ក្រុមគ្នា4 5នាក់120នាក់ខ្ញុំមើលអស់ឯងហើយមួយទៀតយើងជីល្បឿន7 8គោលដៅយើងឈប់ stop នៅភ្នំស្រួយបើមិនអញ្ចឹងទេនៅកេរីនោះណាហើយជួយគ្នាទៅបងហើយខ្ញុំលើកទី1ចូលក្នុងនោះបើពីនោះមកអីពីនោះមកព្រោះឯងភ្នំស្រួយបើយើងទៅប្រាក់ស្ទាន់ខាងបែបបាក់ទៅភ្នំស្រួយបើអត់បានយើងតទៅរិចទៅកេរីនោះអូខេហើយមួយទៀតយើងអាចបាច់ជីចិត្តគ្នាយើងអាចបាច់ជីនៅជាក្រុមហ្នឹងណាហ្នឹងហើយបាយបានបាយអត់ទៅបាច់ត្រូវអីចេញខ្ពួនទាំងហែអីកន្លះគីឡូតែគ្នាយើងអត់ទេយើងជីហើយក៏ជីទឹកគ្នាយើងជី
ธรรมดาโดยยังเหมือนกรมนะบางท่าเดินตะกูได้เธอชมนะชมนั่งให้ชมเนี่ยถ้าดามแต่เป็นอาชีพอาจจะไปเธอไอ้นะใส่เต็นตายไอ้ลานไอ้กี่บาบาเยอะไงอะไรอะเธอจะไปล้างว้าบาของนายยิ้มว้าผมตามเกี้ยบ่ตอบนั่นไงเนี่ยเฮ้ยเราคุยกันต่อไปแต่เธอจะจังเต๋อเราหมองคือหมองบุญสายซับเอ้หมองเธอจะเต๋อหมองบุญสายซับเฮ้ยยมดอกไปเธอจังเต๋อจังจำจูบเนี่ยตามเลยเดี๋ยวจะมีไว้อัปเดตแต่ยมพอตามคนเอาเท่านั้นเดียวยังเอาคนเชิญสบายมองมวยสร้างแผลมาเลยยืงดอกอะไรยำบายมวยดิกินชมโจยำบายจังชีไฟจะได้ยิ่งมากได้ยิ่งมากเลยนะนะชมยำบายยำไปเช่นบงบงยำก๋วยเตี๋ยวพัดกุ้งไว้ไหมนะยังถ้าจีมันยังคือสบายกับไปสบายเวลาตะเจียก็ตะเจียนี่แหละนะตะเจียวิตะเจียก็นะมันตะเจียมันสมาร์ทนั่งผมวยต่อฟังซาซีไอ้ตั้งยุ่งที่หลังนวดมันยังให้ยัยแล้วมันจะตะเจียวิโลจึงกระดาษไอ้ยุ่งใหญ่มันคือยุ่งจะคลังกี่ตะเป็นยุ่งจีมโตไปหยุดเนอะไปดูทางมองแผลมีบุญกระไรนั่งงัดจังจีอยู่ดำคือตะคือตะตะไปยืนมือตะtừ mi từ màn sàn từ đám ngay trong riêng luôn chứ tại như mình tầng này thanh vậy mới này học như vô đó nè từ đó bấm bên đang bảo bên ấy thọt màn thủ từ dùng thọt là tay sướp đang bị lồm cứ sát nó ra nhưng chỉ ta hơi dùng mưa tam mà lại là ra chợ giờ mưa chợ ta dùng mưa được cổ dùng mình mà là khô mỏ hay mưa cho bên này tầm đây cho đặt ập vậy đấy tay sướp bên này mình tên và bây giờ đấy đi nhôm hai tiêu nhâm đấy vô việc cái đại tự đạo nhâm vô lần nghe chấm nhâm cái tiêu đây kia lo đây xong là xong nhâm mới xin dạ là tập tập đi phụ dương nhâm mà hai phải bật thấy là vì ông cũng này chậm ra chậm ra ra ấy chậm ra ra tới phù thủy tới còn bay du cả cánh tay đấy chứ anh bông gì tha trên bắn yên tư gì máu chứ mẹ luôn đứa con mày cho gì máu xanh đứa con mày luôn cho ông lên rồi là phải trên bắn như ai cho chuột lại gì máu xanh nói em khá là lợi dương to cho có chùa đây sân cái tham mà họ ta lên cứ ở đại chào đấy ở từ cùng xóm thì tôi còn không thấy ở đại chào lại có đấy từ ta mà ôi chùa ở đây để hơi nam muối cho người xong xúc sờ bài ngọt đi hơi cho người để người ta xong rạch và tha bao nhiêu đây nhưng lại nhây trong mà đi ở chập rạch cứ nhộn vậy đó nè thì nên ai mới lấy kẹo vì chúng tôi hãng của xa nhưng ở xin miền ban và đang hay đang chun bốn này ngọt đi không bơ sai sập tí nơi xa đây phải chứ mà rồi cái lô chứ cái thiết mặt ta đọt chẳng dám chút nên là nấu tiết là phải bậy
ខ្ញុំមកដល់ផ្លូវថ្មីកោះកុងកំពង់សោមយើងឈប់នៅក្រាសាំងគេថាហ្នឹងខាងឥឡូវខ្ញុំចូលទៅទឹកខ្ញុំឡើងមិនចាំមកទេអាមួយនេះដីឥឡូវយើងនោមសិនលេងខាងតោបងទីខេនេះគាត់ទីអាស៊ីបគាត់មកគាត់ទីទីគេតោអីគាត់តោខ្លែយ៉ាំហែតោអត់ដើមសិនតើមើលមិនសិនហើយនោះគាត់ទីនេះមកវិញ ហើយឈប់នៅក្រាសាំងសិនមកទូទៅបានចេញណាទៅទៀតហ្នឹងហើយឥឡូវយើងចេញមកតតទៅមុខទៀតហើយព្រោះថាវានៅចិត្តដល់ហើយដែរហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចេញមុខទៀតអញ្ចឹងចាប់ជួបគ្នានៅទៅមកបាយហ្នឹងហើយឥឡូវនេះអ្នកនរគ្នាបើ ແລະយើងជីពីនោះមកវាដប់កឡូឈៀងដែរណាផ្លូវតែផ្លូវក្រោយផ្លូវស្អាតទេតែនៅត្រូវចូលនេះផ្លូវចូលនេះផ្លូវខូចប្រហែលជា6កឡូទេនេះពេលដល់ផ្លូវចូលមានដាក់រូបនេះឋានពយយីម៉ៅហើយនៅក្នុងហ្នឹងវាមានពីឆ្នេរមានពយយីម៉ៅមួយនិងពយតាប្រាំងមួយ ណាគ្នាយើងក៏ទៅតែពយតាប្រាំងទេហើយយើងក៏ទៅអាកន្លែងពយតាប្រាំងទៅពយយីម៉ៅក៏ដែរចូលទេឥឡូវខ្ញុំមិនដឹងណាញ៉ៃតាមគេញ៉ៃប្រាប់ដែរណាខ្ញុំមិនធ្លាប់មកខ្ញុំធ្លាប់មកដូចគ្នាហើយឥឡូវនេះពុងតែឈរចាំគ្នាយើងខ្លាច់ប្រព័ន្ធបីអញ្ចឹងចាំហៅគាត់តាមផ្លូវនិយាយថាហ្នឹងអត់គ្នាផ្លូវចូលមកនេះសានទៅផ្លូវទេសភាពកប់ស្រីពីមើលមិនថតផ្លូវនេះឲ្យមើល chung mang đăng cái luôn rồi nhưng mà đăng cái lực phía nhưng mà đăng cái chim số giữ rồi mang đăng cái phía phía ôn lang tua để ôn ho mấy nắng á lúc lâu tới chỉ mang luôn bắp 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 โอ้ตะเปิ้นแม่บ้านบ่อนเด้อเฮ้ยบ่าแล้วนี่พอตาพอตาที่สาวอยู่นั่นน่ะเออยกมาเออรับต่อหายาเฮ้ยยกทางเลยโจยยกเสียตั้งแต่ลงบ้านกันต่อบ้านกันตัวบ้านละโกนั่นต้องโตด้วยมือให้บ้านปอนเจอนะสิมั่งลงลงเฮ็ดให้ ban này ốc này là dương mà đó là lại chân này là dương chọn mà hỏi kia thật tích phía phía sát mình tên khắp sri chờ mơ em thoát tích phía nó mới ra phía sát thôi nè chăm tích đây khơi nhé sát á mai first time không mai là khắp sri ស្អាតហ่าអត់មានអ្នកមកលេងទេឥឡូវកន្លែងនេះអត់សូវមានអ្នកស្គាល់ទេវានៅចូលផ្លូវឆ្ងាយដែរ
Hello. Chẳng không này, anh em mơ video này, anh em có cắt gì score mà đây. Ai ngọc niềm mà lên ngay khỏi bàn. Chỉ mơ tật tật mai là khla tật. Tật cái. Nâng ấy ở đây nữa, cái này này cứ yeah, lạp mà tên. Hay nhưng mà đại mà tìm muốn mà cứ được tìm mùi mẹp nhóm cứ mà tới mà nó fresh hay là người ta viết nhìn nhảy chờ nó tới bên game score chờ những cái đó bên mà hình thứ ta làm lo mẹn của nhưng mà tôi chất nhìn nhảy đến mình nhóm như chất ngập nghiếm hay nhóm khan mà chìm tàu trip đà lên như vui mà dẫn đi xa là bộ cái bây giờ lấy cứ nhom bàn mà đó làm hai cuộc bao bật chìa cái fresh mỏ lần lên cất lên khoa lên được không cái đây màu này của bạn nó màu sao đây đang khóc free với em này khóc quá cái còn lại ni xa đó xa khăn hay nhom màu ni nhom màu mà giúp đi mà giúp bọc toang hay say bàn làm từng bình mình à lấy phong để chạm ở cơm bao nhiêu quạt tự tin một hộp nước xa là toàn mà lo với nhau chăm quạt mao từ một người nhắm từng người bài ngày thì tới nơi này cứ sạt lăng cứ sầm mèo mặt miến cứ kí mày dáng cứ poker mày dáng cứ gương sầm áp tì clear gặp cho mình sầm làm lại ghê đi dương mao nhắm với dương chui sầm áp cái thứ anh tự tin dương ấy dương đi buồn dương mình là nát trăng nơi lại khởi dương thử chứ ngày nay trong mắt rất lại lộ lại sạch bạc tấn dương màu nhà mi đà liên hay nhà mi cứ chọc vô bắt chọc ở đây đây mưa đây bị sạch đó trên phòng chiết đó là chị thay phần rồi phóng lớn nào đi kén ồ ông lại chụp cao ấy có không hai đây ngọc này là đi nhôm ngồi tật hơi ngồi tật sầm bột đi hơi còn ngồi tật sạp thôi đã tàn khánh
toàn thấy mình sử dụng cọ sạ sạ hằng đôi bó hằng sạ má ơi tới thứ mấy là vô sử dụng mà để mình sử dụng được chẳng yeah mình tao hai hàng khối nhóm này cho mới tới xếp ngay lấy hàng khối nhóm á thế thế khóc rồi mình lẹp lưới sân nè khối nhóm ạ ngay lấy ạ lấy nhóm đào lấy xuyên đi đào mà thò tục sân ô thò tục lý mình gọi anh ngật toàn mà nâng thò ra đó đang nghe là lời ni nhom thò được hai giờ mới nhom đa liên để chơi này đi phê đừng nghĩ cha ta vía sạt na đa liên thò đây này ở nơi mưa chẳng hạn á này hả chơi này ta đang cứ bị chẳng ai chơi này đang đa liên như thế à đi yeah tắt sớm một khăn bà ban mau cho mua em đồ đầy dương sờ lánh như gọi sàng xa mà ấy là tham ăn đi ha cứ nhôm đi của mình ơi cứ mau lại ni cứ lo mình đây cứ ngập ngạt hơi lại như thế này sạch thì thấy cứ gặp mình xem nhám như thế này cứ sạch như thế này nơi như thế này cứ quạt sạch bạ than mình đây thưa mấy chương mà lên đó cứ tầm khăn quạt xong làm nhám cứ dương chui sạch nơi như thế này và quạt từ quạt yeah nên cứ chiều vậy quạt trăng bàn thấy cứ ngập ngạt lo mình đây càng khỏi ni phải đảm chơi vậy chẳng á ơi vậy đó mày làm là fresh mình đây nhôm khăn mà đa lên khai chơi sớm một chơi vui à lời ban mà lên ấy rồi ngày sáng ban nhôm tranh từ bình khăn đa tất cả lại kia dương mình thì mưa bụi cát cát lên cát đây dập trăm ăn ta cho mình thọ cho cam phiệp nơi này ở kia mưa bay climb tắc sầm một mưa nu cái cho hình cuối hà đấy yeah tắc sầm một cái đấy yeah mà chỉ vật miền bay đi mà đúng khắp sài mà cái đàn khăn mà hôm ngày nắng nia dương ngọt miền món nắng tắc cố tắc mật đấy và lại là sợi người ta nhung clean với nhung đạm mà chan muốn đây nhôm lên bên nhôm nhầm mà chan mình bù qua thôi bù qua nữa để bông ăn tay ăn ngay lại đây nhôm nhầm muốn ra đây nâng ngay ngọc này vậy đó nhôm cái thằng chồng bị chọc video này phe tìm mui này thầm ngay bên ngay nằm bên phe tìm biết gặp video nơi chỗ này ta rằng này phe tìm mui thầm bên này sân bùa ở lại mong đọc bên này tì ấy bùa rồi về đây dùng mình đi mà tập đi mong cột chân dùng này đi xô mình hay cái lại nhóm đi cứ rồi mình tích mình tên mà cái cho nó đào cho lòng viên đúng không ạ khởi nghiệp bùng phật lương vậy này nhưng mà tới đây chẳng thể nhưng mà đây là cái cho kia này đảm bất tăng đã mà đá ạch bỏ đây thì sao mà mình ạch bỏ đây thì cái bỏ tăng mới bị mờn cái chứ thì ai cái tế ngò bái cái tế này rồi hồi càng khối tắc sầm một ngất chấm bạc lăng khọt bị nhúi nó ngay mưa à mình ấy xuống mình đào lên cái tạp coi được cái tạp sai sẽ đọc tới đi tới gặp nhà đào toàn ban subscribe rồi ở toàn ban like pick like ấy nó cho tới subscribe hai tới nằm bay tới tua ban ở video thay để bà thầy nhầm phèo bay phèo mà đong tim trong vậy mà đong cho tha nè đại quát tam nam trong YouTube trong Facebook nên là tam nam YouTube bước qua miền nó cả mưa video ban muôn ghế hay trong Facebook cứ mưa khỏi nè tam nam YouTube của ta Facebook á Facebook nhom phò khỏi chẳng ai YouTube nhom phò video trong YouTube muôn phải hai pi bằng ngày khỏi bằng nhom phò video trong Facebook chẳng nói ok guys see you tomorrow bye bye good night sweet dream